Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 19 Fevriye. Dan bilten tanto, Departman Trezor in bouz dan batiman Capital City pandan ki enzenyer i evalye domaz lo batiman annex Labank Santral. Peser Seselwa i kontinyen diminyen dan sekter lapes e sa i en konsern. Bann drayver pick-up ek operater ki annan pick-up avek bann gro masin ki servi dan konstriksyon ki ti pe proteste, ti kot danm Lagog bomaten pour vwar travay ki pe ganny fer e ki mannyer zot osi zot a kapab benefisye. Lakour Siprenm Grann Bretagne in rezet lapel bann Chagosyen dan zot demars pour esey retourn lo zot zil. Aletranze, fanmir sa bann zanfan ki ti ganny masakre kot en lekol Florida semenn pase pe organiz en lamars etidyan Washington pour demann politisyen pour pran aksyon pour kontrol lavant zarm. Bann detay sa bilten aprezan. Piblik ki annan zot tranzaksyon pour fer kot Trezor pou kapab fer li apartir Merkredi dan batiman Capital City, lasanm 107, 108 ek 109. Sa departman i dir ki zot ekspekte repran tou zot fonksyon Merkredi, me zot in dir ki peyman saler travayer gouvernman pa pe ganny afekte. Batiman Capital City i sa landrwa kot Trezor i ete tanporerman. Depi Sanmdi, bann travayer in konmans enstale dan sa batiman. Zot in bezwen sorti kot zot ti ete, dan batiman annex Labank Santral, akoz sa batiman pe afese, swivan bann travay konstriksyon ki pe fer akote kot restoran Parade Sam ti ete. Sa trantenn travayer pou pe ofer servis ki Departman Trezor i abitye donnen, tel ki peyman saler bann travayer gouvernman dan lasanm nimero 107, 108 ek 109. Kontroler Zeneral kot divizyon ki kontrol finans e fer planifikasyon, Msye Damien Tesse, i dir ki demen Mardi, zot pa pe resevwar piblik. Depi Dimans, nou pe fer lenstalasyon bann network. Departman Lenformasyon in la depi yer e ozordi, ki nou ekspekte at least by apremidi, at least sa seksyon kot i fer transfer peyman dan kont suppliers, at least sa i kapab operasyonnel, ki nou kapab pe travay at the back touzour, menm si nou pa pe kapab war piblik, ki nou napa sa load. Akoz la pour lemoman nou annan zis bann peyman Vandredi ki'n antre, ki nou pa'n kapab settle ozordi Lendi. Apre Minister osi pe kontinyen fer son bann tranzaksyon lo li menm. Zot pe kontinyen fer zot tranzaksyon, me zis i pa pe kapab vin kot nou Trezor pour peye. Trezor i ekspekte repran son bann travay Merkredi. Saler pour bann travayer gouvernman ki Trezor osi i fer, sa nou pe still fer li. Nou pe ganny sipor ek DICT, kot nou pe kapab run sa bann payroll kot zot. E i osi pe donn priyorite pour fer sir ki payroll i kapab kontinyen marse. Savedir tou bann travayer gouvernman ki zot saler i pas atraver Trezor pa pou ganny afekte la? Non, nou pa pe ekspekte ganny afekte. Trezor i la dan batiman Capital City, tanporer, ziska ki bann enzenyer i kapab war en solisyon pour asire ki batiman annex Labank Santral i sen e sof. Me par kont, servis ki bann travayer ki travay lo lakes e bann ki egzamin bann kont pou reste dan batiman prensipal Labank Santral. Lakantite peser Seselwa pe kontinyen diminyen dan sekter lapes endistriyel, semi-endistriyel e artizanal. Sa konsern in relev ankor, sa fwa si pandan en prezantasyon lo fason ki Sesel i ekspekte enplimant son bann proze, progranm e aktivite pour devlop lekonomi ble. Bann peser artizanal Glacis e bann peser semi-endistriyel Bel Ombre e responsab letid kot Sant Formasyon Maritim in osi eksprim zot lenkyetid lo sa sitiasyon. Sesel i met li pare pour faz devlopman son lekonomi ble. En eksper sorti Commonwealth, Dominique Benzaquen, in isi pour 2 an e in travay lo en plan daksyon ki pou ale ziska 2030. Madanm Benzaquen ti fer prezantasyon lo sa plan daksyon dan lasal konferans STC. Sa plan daksyon i kouver bann polisi e stratezi e fason ki bann proze, progranm e aktivite pou ganny enplimante pour asire ki lekonomi ble i anmenn benefis pour pei e son sitwayen. En 2030, on veut voir un changement qui sera ce qui sera. Et dans le rapport, il y a en fait une cible en fait, qui est en fait développée, qui permet de dire, en 2030, la situation sera X, X or Y. E en eksper ki travay kot SFA ti lev kestyon partisipasyon peser Seselwa dan lekonomi ble, vi ki i dir peser Seselwa pe kontinyen diminyen. Sant Formasyon Maritim in osi konfirmen ki i annan en mank peser Seselwa, e dapre responsab letid kot sa sant, nonm pe kontinyen desann pour divers rezon. I annan bokou bann zenn ki menm peser ki nou ti konnen konman peser, me ozordi ou trouv li bor lanmer, me pa kapab al lapes. Akoz sa fakter ki'n al tonm dan drog oubyen lalkol. Nou konnen peser ti bwar, me selman ozordi i plis. Par kont, i annan zenn peser, bann manrmay ki'n sorti kot Maritim kot nou isi, ki'n konmans entegre dan lapes, pour en rezon ou en lot, pa neseserman al dan drog, me zot in sanz zot field. Sa lannen in enn pli pir pour Sant Formasyon Maritim kot i konsern ganny etidyan pour swiv zot bann kour. Direkter sa sant in dir ki sa i tre enkyetan. Mechanics, we had none from the schools. We have only some five mature students who fitted in just to run the course. So below five candidates, we cannot run the course. Then from the nautical science course, we have got seven students enrolled, out of them three mature, and we got only four students from the secondary schools. And fishery science, we got only one and only student, and another six mature students, we have just seven students. Kominote peser Bel Ombre e kominote peser Glacis i partaz lopinyon ki peser Seselwa pe kontinyen diminyen. Mon war i diminyen, wi. Akoz ou dir sa? Petet bann zenn, mon krwar, lenfliyans drog, lalkol. I annan pe diminyen akoz i annan tro, i annan dan lapoud. Vreman, wi. Pe diminyen. Kantite diminyen. Zot pa le pran sa responsabilite, zot pa le travay sa louvraz. Sa louvraz i first class louvraz. Alors, ki fason ki sa bann defi, par egzanp, fasilite, finansman, resours imen, ledikasyon, ki antre dan plan daksyon Madanm Benzaken, Charting the Future 2018 to 2030, ki in prezante? Sekreter prensipal pour lekonomi ble, Rosemary Bargain, in dir ki fodre pran kont ki lanfaz i aprezan lo prodwi valer azoute, me i osi enportan ki tou Seselwa i benefisye. Me selman an menm tan, i annan bann lezot partners enternasyonal, par egzanp Labank Afriken Devlopman, i annan World Bank, ki pe ed nou pour fer sa bann analiz e pour kapab devlop zisteman bann pti sekter ki pe devlope. San dout, sa bann konsern pou ganny souleve ankor enn fwa dan konferans ki gouvernman Sesel e Labank Mondyal pe organize sa semenn. Sa konferans i lo finansman lekonomi losean ki soutenab e pa afekte lanvironnman dan bann pei Lafrik. I annan bokou travay pour fer kot Danm La Gogue e i osi annan plizyer risk ki asosye avek sa bann travay. Sa i lobzervasyon ki reprezantan bann drayver pick-up ek operater ki annan pick-up avek bann gro masin ki servi dan konstriksyon in fer sorti apre ki zot in vizit Danm La Gogue bomaten. Sa vizit i form parti en lagreman ant sa bann operater pick-up e gouvernman. Sa apre ki semenn pase, sa bann operater ti'n proteste akoz zot dir gouvernman pa pe enkli zot dan travay ki pe fer kot sa danm parey ti'n promet zot. Ziska prezan, travay ki'n fer kot Danm La Gogue se koup pye dibwa e konmans kas later obor danm, later ki apre pou servi pou elev nivo danm. Vizit bomaten alors ti loportinite pour sa group drayver pick-up ek operater bann pick-up ki annan bann gro masin ki servi dan konstriksyon kapab vwar pour zot menm kalite travay ki pe ganny fer. Sa vizit ti dirize par Sekreter Prensipal pour Transpor Later, Msye Patrick André, ki ti'n ganny idantifye pour koordin sa vizit, zofisye PUC, Msye Steve Missar, e osi zofisye lakonpannyen konstriksyon Sinwa, Sinohydro. Nou vin la, premye, nou vin tir later ladan avan. Si sa pa ase later la, nou vin dan sa enn ki la. Ok, aktyelman la ou deza annan en access. Pour konmanse, zofisye PUC, Msye Steve Missar, ti eksplik zot kantite travay ki annan pour fer, ki pour le moman i zis sarye later. Nou ava rapel ki dan kad sa proze, nivo Danm La Gogue i ekspekte monte par 6 met. Sa vizit i form parti lagreman ki sa group operater pick-up ti'n tonm dakor lo la dan zot negosyasyon avek gouvernman lo size bann travay ki annan pour fer kot sa danm. Semenn pase, sa bann drayver pick-up ti'n park zot pick-up lo laveni State House pandan 3 zour pour proteste akoz zot dir gouvernman pa'n gard son parol pour ki zot osi zot ganny loportinite travay dan sa proze Danm La Gogue. Nou lenpresyon se ki i annan kantite travay pour fer, i annan bann risk osi ki nou bezwen asize, diskite avek nou bann operater pour gete ki, si i annan loportinite pour travay e antre dan negosyasyon avek Sinohydro dan lasemenn pour gete ki mannyer nou kapab partisip konman bann biznes dan sa travay ki pe fer pour Danm La Gogue. E pour le moman, zot santi zot kapab delivre sa louvraz ki zot ti anvi ganny enkli ladan? Parey nou'n dir avan, nou pe evalye, baze lo evalyasyon, nou ava negosye avek PUC, avek gouvernman e even avek Sinohydro pour gete kwa ki nou bann operater i kapab fer, kwa ki zot pare pour fer e kwa ki zot pare pour pa fer. Madanm Neves i dir ki apre sa vizit, sa group operater pe al rankontre pour diskite antre zot ki zot pou fer. Apre sa, zot ekspekte rankontre reprezantan sa lakonpannyen Sinwa, Sinohydro, ki'n ganny kontra pour sa proze Danm La Gogue. Touzour dan kad sa lagreman ki zot in gannyen avek gouvernman semenn pase, i annan propozisyon ki operater Seselwa i ganny 50% lakantite travay ki annan pour fer. Gouvernman ti osi donn garanti ki sa sis pickup ki lakonpannyen Sinohydro ti'n anmennen pour fer sa travay pa pou kot landrwa konstriksyon ni semen piblik ziska ki negosyasyon i finalize. Napa ase aktivite rekreasyonnel pour bann zenn lo Ile Perseverance, e sa i rezon mazer pour zot bann konportman antisosyal. Sa i parmi konklizyon en letid lo Zil Perseverance ki Minister Zafer Lafanmir ti fer lafen lannen 2016. Dan en rankont bomaten kot Sant Konferans Enternasyonal, Minister Zafer Lafanmir ti prezant rapor sa letid avek diferan partener. Se an 2013 ki konstriksyon bann diferan lakaz Ile Perseverance ti komanse. Dimoun sorti dan diferan distrik ki ti bezwen en lakaz ti vin reste la. An se moman, Ile Perseverance napa en zarden zanfan apropriye ouswa bann laplenn spor kot bann zenn i kapab detann zot. Bann zenn ki reste dan sa landrwa in osi fer resorti menm konsern dan en letid ki Minister Zafer Lafanmir ti fer an 2016. Sa letid ti ganny prezante ek Konsey Minis. Ti tour bann diferan partener Minister Zafer Lafanmir pour konn plis lo rezilta sa letid atraver en rankont ki sa minister ti organize. Parmi zot lobzervasyon, i annan drog pe ganny servi, lalkol, manmay anba laz, en pe aswar kot laboutik. Eski zot in vwar prezans patrol lapolis dan zot lobzervasyon? Sa i enn. Si i annan dimoun dan kaso, ordinerman zot met juvenile. Sa dimoun i vini, i anmenn parsel, i zet par deryer. E li ler i ganny son pti rekreasyon, i al anmas son parsel. Sa pa kordgard. E prezan, nou annan en kordgard Anse Etoile. Sa kordgard Anse Etoile, i understaff. Nou bezwen ganny patrol, nou ganny patrol. Nou met nou zis en sentri. I sanble komite pa'n zanmen tir latansyon komisyoner lo la. Mon ti a kontan zot ganny mon sipor. Bon, next time mon ti a kontan annan plis gard pour ed mwan, en? Sa letid, menm si son lanpler i ti en pti lanpler, i ti en pilot study, me selman ki in fer nou vwar in a snapshot, se ki nou bann zanfan zot pe involve dan kantite aktivite ki pa safe, ki at risk. Par egzanp, nou pe vwar zanfan a tre zenn az pe konsonm bann sibstans. Nou pe vwar zanfan, byen, zanfan lo semen, 7 er, 7 er edmi diswar, zot tousel pe loiter. Ile Perseverance i ganny divize an de morso, Ile Perseverance 1 ek Ile Perseverance 2. Ler tou bann lakaz ek lezot lenfrastriktir i fini ganny konstri, Ile Perseverance pou sa landrwa dan pei kot pou annan pli gro proze lakaz ki'n ganny konstri lo en later konble. Ladministrater distrik Ile Perseverance 2, Madanm Fariziane Lucas, i dir ki plis fasilite ek lenfrastriktir i devret ganny met a dispozisyon bann zenn ki kapab ganny servi pour organiz bann aktivite. It's true, sa bann keksoz pe arive dan Perseverance. Wi, nou napa landrwa parey pour nou bann zanfan. Nou fer aktivite NRA, ki nou fer, nou bezwen fer dan nou pti biro. Nou pe servi en biro as a two bedroom house konman en biro. So, zis imazinen, nou napa en sant kominoter ki nou lack, e tou nou bann progranm dan distrik, nou NRA, nou Family Council, nou Disable, nou Senior Citizen, zot tou zot anvi en landrwa kot zot pou kapab rankontre pour nou fer aktivite. Minister Zafer Lafanmir i oule travay an partenarya avek bann lezot minister ek lorganizasyon pour kapab rod en solisyon pour sa bann diferan problenm ki pe afekte bann zenn Ile Perseverance. Nou napa en solisyon pour tou sa problenm, me selman si nou met lide ansanm, tou nou bann partners, bann stakeholders ki konsernen avek Perseverance, nou kapab vwar kanmenm avek bann keksoz ki kapab remedye, mitigate sa bann impact. Nou bezwen, parey nou'n dir, annan en zefor kordinen, annan bann progranm ki defini, ki spesifik, ki kapab adres sa bann zanfan, bann pti zanfan, bann manrmay ki dan segonder. Se nou tou nou bezwen travay ansanm pour nou come up avek solisyon. Menm si lamazorite sa bann problenm ek konportman antisosyal i komen dan lamazorite distrik atraver pei, Ile Perseverance i en gro proze lakaz, alor son ka i lo en pli gran lanpler. E Minister Zafer Lafanmir i oule rektifye sa bann problenm o pli vit posib. Rezidan kot lakour bann dimoun aze Grand Anse Praslin i ekspekte ganny plis sipor la ki Labank Devlopman, DBS, in adopte sa rezidans. Sa ti a lokazyon son 40yenm laniverser. Reprezantan sa labank i dir ki sa pou donn zot plis vizibilite e anmenmtan zot pe reenvestir en pe zot profi dan lakominote. Msye Ismael Florentine i resevwar en kado pour sa lokazyon sorti kot DBS. Sel madanm kot sa rezidans i aksepte en kado li osi, prezante par en travayer sa labank. Kot sa rezidans i annan sis dimoun aze ki reste, zot annan trwa carer e en administrater. Zisteman, a lokazyon lafet Sen Valentin e 40yenm laniverser DBS, en group travayer sa labank ti'n vin senm lanmour dan lakour sa bann rezidan. Zot in promet pour pran swen avek lakour sa sis dimoun, siport sa rezidans dan nenport ki fason ki zot kapab e organiz aktivite pour detann zot. Konseye teknik dan Minister Zafer Lafanmir, Madanm Mirena Souris, ti dir ki dimoun aze i pilye en sosyete. E resers in prouve ki nou bezwen touzour la a zot sekour, war mwayen ki pour rann zot lavi en pti pe pli ere. Konman en biznes ki'n egziste pandan sa dernyen 40 an, i toutafe normal ki Labank Devlopman i reenvestir zot bann benefis anver swen e sipor nou bann dimoun aze isi dan sa lakour. Sa lannen i fer 40 an depi ki DBS pe ofer servis banker avek piblik. Lo Praslin i osi annan en biro. Sef egzekitif sa labank, Msye Daniel Gappy, i dir avek ladopsyon sa rezidans, i a fer zot vin pli vizib lo sa zil. Msye Gappy i dir ki i annan en seri aktivite ki'n progranmen pandan sa 2 an ki zot pou adopte sa lakour. Pour get zot home, i annan serten laranzman pour fer aranze, ki swa zot lasanm, etsetera. Apre mon konnen i annan lazournen lazenes, lazournen elderly ki ganny fer. Nou pou anmenn zot Mahé pour partisip avek lezot. E ler nou annan nou bann aktivite lo Praslin, menm Mahé nou kapab envit zot. Toudmenm, nou ti remark en travayer pe met tiles dan bann lasanm e administrater sa rezidans, Madanm Cindy Jean, i dir ki se Departman Sosyal ki pe asir finansman pour sa travay. Madanm Jean ti remersye bann zofisye Labank Devlopman pour sa zes pour adopte sa lakour. Nou vreman kontan, nou pa ti ekspekte. Me a moman in tonm en bon moman, vi ki ozordi Valentin, Praslin in ganny en Valentin. Nou byen apresye sa kantite. Lazournen ti termin avek en dezennen kot lotel Acajou Côte d'Or. Bann Chagosyen i fer fas avek en lot defi dan zot demars pour esey retourn lo zot zil, apre ki gouvernman Britanik ti'n deklar lanmer toultour bann zil Chagos en zone maren proteze. Bann Chagosyen ti fer rapel kont sa devan lakour. Me la, Lakour Siprenm Grann Bretanny in rezet sa rapel. Pour Pierre Prosper, bann demars pour bann Ilwa retourn Chagos, pa ler i avanse, pa ler i rekile. I parmi sa 200 Ilwa Chagosyen ki reste Sesel e 1500 ki reste Moris ki pe lite depi anviron 50 an pour zot retourn lo zot zil. Sa case ti ganny met dan High Court, Supreme Court, apre sa appeal. Ti ganny prezante par Komite Chagosyen Moris. Pwen ki zot ti pe rode ki Chagosyen i devret annan drwa pour benefisye of resours dan lanmer Chagos. Savedir pour Sesel, okenn Chagosyen ki ti annan en bato lapes, par egzanp, i ti pou kapab lapes laba. Of course, within the context of conservation or, you know, en limit. Nou toultan pour proteksyon lanmer. Me selman lafason ki sa Marine Protection Area ti ganny kree, nou war li i mal, avek en context pour anpes nou demen pour retabli okenn kominote laba. Of course, nou dezapwente about that. Sete dan bann lannen tar 60 e boner 70 ki bann Chagossien ti ganny forse pour kit bann zil Chagos ki ti konsidere konman teritwar Moris. Lanmerik in servi enn sa bann zil, Diego Garcia, pour konstri en baz militer. Kominote Chagossien Moris ti fer resorti klerman zot krwar ki sa zone maren proteze ti ganny etabli zis pour ganny en rezon pour anpes bann Ilwa antre dan sa landrwa. E le 8 Fevriye sa lannen, Lakour Siprenm Grann Britann ti rann zizman dan sa ka kot in rezet sa rapel. Lo son kote, Msye Prosper in dir kominote Chagossien pou kontinyen lager pour zot en zour retourn lo zot zil. Well, nou pa pou zanmen arete ziska ler nou reach an end point, ou kapab dir. Nou feel, espesyalman nou bann pli vye dimoun, nou bann granmoun, ki the wrong, zot in viv laba pli bokou letan. Konnen? Zot toultan zanmen kapab entegre Sesel, Moris, whatever. So, wi, sa rezolisyon i pou toultan la, nou determinasyon. E nou hope osi pour pas sa avek lot zenerasyon ki pe monte. I annan ta dimoun ki enterese, ki anvi pran sa. It's a big case, it's a big fight. Tre for leksperyans pour whoever ki involve ladan. E dan sa domenn osi, mon ankouraz tou bann nou kominote isi pour nou zwenn ansanm. You know, ler nou zwenn, zot vini, nou zwenn, nou koze, nou ganny dimoun partisipe pour montre nou lafors la. Bilten terminen, mersi pour latansyon.